Manibulise kuninonke kanti ke nje lapha nomqeqeshi oyinhloko weqala lesimo Young Chiefs basanda kuphumelela umdlalo wabo ngamanqaku amathathu kweqandini ngelixa bebedlala neGoal Hunters kanye neGoal Fighters. Kanti ke Mqema ngiqale ndithi congratulations banifikile kwi-final. Masibulele sabuyabulela. Mqeba ibingumdlalo noko onzima kodwa niphile niphumelela ngamanqaku amathathu kweqandini. Ubuzilungiselele njani ukuya kula mdlalo? Siqala ngokurida ilantuka i-game zazo even kwaku-under 14 sababona ukuthi apha emid at least sinazo i-midfielders ezikwazi ukulantuka ukucontrola ilantuka imid. Bona bebanazo i-midfielders but azinaso strength enough and ixesha elininzi balantuka ukuba bafuna udlala ibhola emacaleni. Then ke uthina kulapho thina siyithatha siyizisa apha emid and xa bedlala apha emid thina sayitshintsha from apha emid sidlale selantuka kwi-wings and at least siye sine-wings ezine-pace ezikwaziyo ukuba challenge phaya elantuka ii-quarters zabo. Sibonile amagoli amaninzi, sibe nalo igoli elisuka apha phakathi, sibe nawo namagoli avele emacaleni. So yeyona nto oyifakayo le echimini uba usebenza according to i-strength se-players zakho ukuze nibe kanti niyaphambili. Yes, more especially kwi-weather enjengale namhlanje. Xa sincediswa ngumoya, ii-players ezikwaziyo ukushuta masishute ezibona ilantuka i-second goal yethu. I-player yethu uZenizwela Darius uskore i-long range because ezinye zezi-players ezinamandla okhaba. Apha emid senze sure ukuthi iibhola zethu xa sincediswa ngumoya asizikhabelani kakhulu ibhola, senza sure ukuthi sidlala ngokwe-department from a-back yotsho mid then siye safinalize apha phambili. I think loo nto isincedisile. Sifake ingcwenga yento uZenizwele phaa. Kuke kumqeqeshi senisingisele senifikile phofu manditsho kumagqibela kaNqonje manje nizawudlala ne-Kings Football Academy. Ulungiselela njani ke umqeqeshi ukuya phaa ngeliqela esilibonileyo uba liqela eliskora kakhulu kanti ke banayo nala followers yabo inzima ngamandla kuthiwa nguLiam Mpofu benqobe number 5. Yes, no, bayiteam organized because bayi-academy banayo yonke into ii-players zazo bazipreparishe kangangoko. But thina eyona nto mandi ngathi kule final siya zi-underdogs and sebezixela ukuthi bona bayi-academy so le tournament yabo. But okwethu thina ukuqinisekisa ukuthi apha emid because nabo ndingena zibukela ii-games zabo ezimbalwa ixesha elininzi basebenzisa ii-passes ezininzi apha emid. Okwethu thina kukwenza sure ukuthi sivale eza space so that bangazokwazi ukulantuka ukudlala kangokuba ngabana sesinayo nendlela ukuthi sesiyazi ukuthi kusayi-aproacha njani ilantuka la mid. Siyazi ukuthi emid ubani ufanelwe ngubani ngokwezi players esinazo. So si-ready for i-final and siyathembisa ukuthi kumzi wasesimo ngeke sibaphoxe sizawulantuka sakwenza kangangoko kuba sikwazile ukufika kwafinali. Okay, ndiyabulela kakhulu umqeqeshi ngexesha lakho. Kanti ke all the best kwi-final yethu. Inkosi.